Mising rubam, ngo Juju Panyang, silo nolum léngkan kapé gídung sé Gogamukh Mising Kristi Bhaban so, Emokhia Nat Kormosala lok légang kapé kapé toyari duji, nolum murdokké murdok A to Z kangkanopé léngkan bomyong, kai. Sé hoise Silimpur Mising Kristi Bhaban, Gogamukh Abotani Lotta, sodo Nat Kormosala dé, jitu 10ok ager taru ikainam ager taru sido iyé, sodo acting ikaiyé, natok kapípé lagi jerim ikaiyé, sé ngoluk stage dé, sém nolum léngkandung, kangkanopé. এইফালে ngolukké secretary, Durmai Naideo secretary, পুৰা লাগি আছে ৰাতিপুৱাৰ পৰা। Sé hoise banner dé. এতিয়া আমাৰ এলেক্স মনোজ কুলি, দুমাৰ নাট্যগোষ্ঠীৰ এটা মেম্বাৰ, উল্লেখযোগ্য মেম্বাৰ। Ngom ijong oda আৰু নাটক। আৰু এইফালে মদুম ইদুম চুন্নে। আছে পুৰা ৰেম চেম বস্তু বানি। ইফালে নাটকৰ বস্তুবিলাক আৰু এইফালে আছে ar কাপোৰ চুলি dé আৰু hojai panam dung. Sé odokké Kasu Mosin party, sé turpala moglík dubo, jitu natok inam légangé, odo karone stage hojai ladung, sé hoise ar kapur, side Chroma, nolum kangkanopé léngkandung, odokké aru sé kangkano hojai ladak, sé wings do, sé wings natok inan légapé, jitu mane stage natokor karone full hojai lalatu. Sé bí ngolukké Sarbeswar Kutum da, bí mosi momola dung, télé okaitem, skytem, sky émdak télé, kangkanopé bí moinna dung, jitu 15 tarik so lagi yebong, natokém kapé lagi jodi odok légapé, stage dém hin lagiyé. Sé ngoluk stage dé, imudok imudok nolum kangkanopé A to Z léngkan bitubo. Sé ngolukké pura lagi ase workshopor karone, floor mopuldung. Sé floor so ngolum workshop dém iyé, so kormosala dém sidding kaiyé. Odokké sari round olo, kangkanopé gaine metkom iyé. Odokké ngok video sém kabilang, share bilang, odokké subscribe bilang, léddarpé. Video sé kapidagaji édém comment box to jonai panane mitpanyo. Odokké Mising réngam ro émgela silok video sém lépodu.